Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua kuis Nenala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang berita ari Aum Kunsil Nengeri Dun Sarawak ke 19. Bajet Sarawak 2024 netapka lima batang pekara nyadi chara ngemujur tuju transformasyen digital di nengeri tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, kenyau ekonomi digital ditengkebang, pemansang ekonomi Sarawak mujur disungkak ke ulih dipeda ari beberapa bengkah sektor baka betanam tupi, industri kelapa sawit, e-dagang, pekara wang enggau teknologi wang, fintech, perintah digital, mengeri pintar, dagang temuai, kilang enggau servis. Ku iya, sekeda ari batang inisiatif nengah tuju ekonomi digital iya nya Sarawak Linking Urban, Rural and Nation, saluran ti ngembuan tuju nentuka genap iku rayat ngasaika pemansang teknologi pemadah. A total of 1.89 billion ringgit has been allocated to support the Saluran initiative through various projects by my administration and complemented by the federal government. Additionally, the federal government, through Digital Nasional Berhad DNB, has allocated 1 billion ringgit for the development of 5G in Sarawak until the year 2030. Sarawak is proud to be an early adopter of 5G, with plans for 589 operational sites by 2024, covering about 60% of populated areas in Sarawak. Iya madahka pekara nya maya bejuraika Bajet Sarawak 2024 ba Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 Hari Satu. Kelimpah ari nya, iya mega madahka pengelikun siber nyadi komponen besai reti ba jeman digital tu. As our world becomes increasingly interconnected and reliant on digital technologies, protecting sensitive information, digital asset and critical infrastructure cannot be overstated. Moving forward, the government is establishing a comprehensive cyber security team capable of providing cyber security services to both the government and private sectors. A cyber security unit will be established to spearhead the development and implementation of cyber security framework and policy. Ba pekara bukai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madahka 83 juta ringgit deka diungkupka ba bajet 2024 dikena ngaduka pemansang penyangkai kapal, pengawa belayar, pengelikun enggau projek sungai. Ku iya, tu deka mungkur pengawa ngaga projek baka Proposed Vehicles Yard and Associated Facilities ba penyangkai kapal Senari Kuching, Port Development and Maintenance Dredging Grants, Opis Penyangkai Kapal Nengeri, Langgur Ngaga enggau Nembu Terminal Tanjung Embang Renggat 1, Penyangkai Kapal Kuching, Pansik Pelin Besai Penyangkai Kapal Sapat enggau Tebing Sungai. The Sarawak government is committed to supporting port development for better and more efficient port services. The installation and commissioning of new quay cranes for Kuching Port Authority costing approximately 72 million ringgit will increase cargo handling productivity and spur growth in cargo volume. Iya mega madah dikena meransang pengerembai ekonomi sereta nyungkak program dagang, penyangkai kapal nengeri deka majakka kaul enggau penguna penyangkai kapal. Our long-term aim is for Sarawak to become a maritime transit hub, giving its strategic location along the South East Asia Regional Trading Route. Ba pekara bukai, maya nya mega Premier Sarawak madahka perengka guna enggau ngasilka lumut deka diuji di Gedong dikena mandangka pengulih rayat mayuh nanam lumut. Ku iya, enggau nya 5 juta ringgit udah diungkupka nengah langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-12 alai 500 ribu ringgit ari penyampau nya deka diungkup ngagai Palan Biodiversiti Sarawak taun 2024 ila ba tuju ke sebaka. Iya madah pemutus nya dikena nyukung pengawa mansik enggau pemansang R&D ba aplikasyen pemayuh biologi di negeri tu. Overall, a total of 19 million ringgit will be allocated to Sarawak Biodiversity Centre in 2024 for its operation and various R&D projects. Kelimpah ari nya, Premier Sarawak madah ke perintah nengeri mega deka ngungkup ke belanja 23 juta ringgit ngagai Crown Research ba taun 2024 dikena nyukung R&D sida ngemansang ke teknologi enggau aplikasyen bekau sagu atau ke sagu biojisim. Ukai sebenarnya ku iya, 6.5 juta ringgit bela diungkup ke ngagai Institut Pemansik Tanah Kerapa Sarawak dikena berjalai ke operasyen enggau tujuh iti projek pemansik bertuju nyaga pemeruan rampak menua. Berita nangkannya, Perintah Nengeri ngungkup ke 69.35 juta ringgit ngagai Kaunsil Lumba Nengeri Sarawak MSNS ba bajet Sarawak 2024 dikena ngatur Lumba Malaysia Sukma 2024. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah belanjanya bela dikena nyikap bala atlet enggau perengka guna lumba pemadu manah seraya deka jadi ke juluk atinya di champion berlumba renggat ke-21 nya. For operational facets such as developing sport talents, sport development activities and manning sport infrastructures, a sum of 50 million ringgit will be allocated in 2024 to Sarawak Sports Corporation SSC. Sport Facilities Development Initiative 3. The government will also allocate 75 million ringgit for new development and refurbishment of existing sport facilities in this budget. Ia jaku minyak maya berjurai bajet 2024 ba Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 hari Satu. Nambah ke jaku ia, Premier Sarawak mega madah sekedak ari projek lumba ke udah dikemendar ke digagak, ianya palan penyulut tinggi, ngadu padang main bol Stadium Sarawak enggau ngadu perengka guna lumba bertikas antarabangsa. The Sarawak Sport Village SSV and Cricket and Rugby Ground Petra Jaya and Wushu Center are expected to be completed next year. The completion of these three projects will create more opportunities and allow the state to bid and host major international events such as Borneo International Game BIG, SEA Games, Commonwealth Games and other tournaments at the newly completed facilities. Ba Aum Dun Sarawak hari Satu tadi mega belak ngemendar kerang Undang-Undang RUU Ombudsman Sarawak 2023 udah baca ketiga hari Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Speaker Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar netap ke pemutusnya berpun hari sukong majoriti hari 22 ikut adun. Ba media nangkannya, Datuk Amar Awang Tengah madah undang-undang barunya diterit ke entik udah tuai megai menua TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Taib Mahmud meri hari bulan. What we need to do now is to get the assent of the TYTs. And when it is going to be enforced, the date has to be decided later. Dulu arinya maya nyimpul RUU nya, Datuk Amar Awang Tengah madah, kompeni bekaul perintah GLC bela ndak tinggal ari pansia enggau perati Ombudsman Sarawak udah RUU nya diubah. Kelimpah arinya, Dun Sarawak mega udah ngemendar ke RUU Rampak Menua Ngurang Pemasut Gas Rumah Gadung 2023. Sapit Speaker Dun Sarawak Dato Idris Buang madah ke pemutusnya berpun ke nerima sukong majoriti udah baca ketiga hari Sapit Menteri ber-UPS Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai Dato Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali. Maya nyimpul RUU nya, Dato Sharifah Hasidah madah batang tuju RUU nya dikena mandang ke pemeras perintah gemansang negeri itu enggau meruan. Our aim in the passing of this bill is very clear. It is to reduce carbon emission by at least 45%, increase green job opportunities, empower small and medium enterprises, and equip Sarawak with sustainable infrastructure by 2030. Dikena berjadi ke perkaranya, Sarawak dekat majak ngansak pengawak ngena teknologi lalu ngigak cara baru ke boleh ngurang ke pemansut gas rumah gadung. Berita bukai, Perbankan Perusahaan Global Antarabangsa OCBC nyukung visi Sarawak ngemujur ke pemansang meruan. Chairperson OCBC di Singapura, Helen Wong madah, sidak dekat cakah nyauk mensia mayuh belak ngemujur ke tuju ke sebaka. The vision of Sarawak in sustainability is a very, very important. initiative encouraging us to work with Sarawak State. In particular, we have been very active in helping customers to transition into green, and we have been very active also in sustainable financing, producing as at the end of September, we have put on our books 52 billion Singapore dollars of financing for sustainability or ESG related financing. So we have been involved in renewable energies that match very well with Sarawak's initiatives. Iya madah ke perkara nya maya berandau enggau media udah ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ba DUN Sarawak di Kuching Hari Satu. Buletin Ukas Iban diterus ke enggau berita lumba. Tim Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dipadu champion Pekit Futsal Sarawak 2023 udah ngalah ke PFA Odin 3-1 bergat final di Stadium Tertutup Kota Samarahan empai lama. Gol DBKL dipasuk ke Yazid Kamaruzuan minit ke-7, Muhammad Karlish Muhammad Amin minit ke-20 dengan Muhammad Hafiz Roslan minit ke-27. Gol PFA Odin maya nya dipasuk ke Raziman Razuan berminit ke-11. Enggau nya DBKL mai pulai prize mata duit RM10,000 tropi enggau midul lalu PFA Odin ngempu prize RM5,000 tropi enggau midul. Penuduk lumur 3 begulai di Empu Grace CBF All KK enggau Gema FC ari Sanggau Kalimantan Barat Indonesia ke bela mai pulai prize RM2,000 sereta disempulang tropi enggau midul. Pengerami nyuaka prize dipenyadi Tukang Wang Gerempung Main Bol Sitak Serian SFA Muhammad Haikal Abdullah, Chairman Pekit Abdul Razak Bujang enggau Sekretari Dipebasa SFA Azli Mahli. Pekit ke diatur SFA enggau Gerempung Main Bol Sarawak FAS nya mujur matak 32 iti tim. Dulu ari nya Presiden SFA Philip Jabu maya dirandau madah ke diri berasai gaga ati meda timbal ke manah ngagai pekitnya. Sebelum kita ucapkan terima kasihlah kepada semua pasukan-pasukan yang sudi datang untuk menyertai pertandingan itu lah. Terutama sekali daripada luar kawasan ataupun luar negeri kita, terutama daripada Semenanjung, Kuala Lumpur, ke Melaka, daripada Selangor ada juga, dan daripada jiran kita di Kalimantan Indonesia dan juga terima kasih kepada seluruh kelab-kelab yang ada di Sarawak lah kerana apa nama tadi dapat dikumpulkan di Indo Stadium itu lah. Jadi komen saya sangat apa nama tadi rasa gembira juga dengan sambutan yang diberikan dan memang target kita pun adalah 32 pasukan dan kita telah mencapai target 32 pasukan lah. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Nenala. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel YouTube. Ba penghujung Buletin ngalih hari tu kita meda klip video Visi Premier 2030 Mengeri Pintar Kuching. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd, SAINS. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, Pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA2 dan Pusat Kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyerlah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.